Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa la hawla wa la quwata illa billah fi salamati dinina wa dunyana wa ukhrana bin niyatid du'a wal qabul bi jahi sayyidi rasulullah hadrati muallif hadzal kitab sayyidul habib Umar bin Muhammad bin Salim Hafid wa nafsu khususan ila hadrati Abu Yahya Sayyid Dahlan wa Abu Muhammad Kamal Bawi Syifa wa Amina Khalifatul Zahra ila jami' asyadidina Ustaz Thahir Ustaz Ahmad Ridwan Hashim wa ila jami' walidina wa muallimina wa masyayikhina wa dhawil huquqi alaina wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Al-Fatihah. Alhamdulillahil muhsinil mutafaddilil mun'im wa sallallahu wa sallam ala nabiyyi Muhammadin alladzi bu'itsa li makarimil akhlaqi yutammim wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala manhajihi min kulli munibin awwabin muslim, amma ba'du. Bapak-bapak, ibu-ibu, para jamaah Masjid Ar-Rasyid rahimakumullah, pada kesempatan malam hari ini kajian kita, kajian tasawuf, kajian tazkiyatun nafas dengan menggunakan kitab yang berjudul Is'afu Thalibi Ridhul Khallaq bi Bayani Makarimil Akhlaq yang disusun oleh guru kita Sayyidul Habib Umar bin Muhammad bin Salim Hafid sampai pada bahasan Al-Ihsan ilal Jiron, berbuat baik kepada tetangga. Pada pertemuan-pertemuan yang lalu mungkin sudah pernah kita singgung, termasuk akhlak kita terhadap sesama makhluk, akhlak kita terhadap sesama hambanya Allah itu adalah berlaku baik terhadap tetangga kita dan bersabar dengan sikap atau kelakuan yang dilakukan oleh tetangga kita. Kita menahan diri dari menyakiti tetangga kita dan berusaha untuk berlaku baik terhadap tetangga, sekaligus kalau ada tetangga yang tidak baik kepada kita, maka kita didorong untuk tidak balas menyakitinya, karena ini merupakan satu ajaran yang diajarkan oleh Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Ya. Sampai beliau sehubungan dengan masalah hubungan terhadap tetangga niki banyak hadis-hadis yang menjelaskan, antara lain hadis yang diriwayatkan kalian Imam Bukhari, di mana Kanjeng Nabi Muhammad SAW menyampaikan, mazala Jibrilu yusini biljar hatta dhanantu annahu sayuwarrithuhu. Mazala, selalu saja, orang gengsir-gengsir biasanya lari pondok, maknanya kados mekaten, artinya masih saja malaikat Jibril berwasiat kepadaku, memberikan nasihat kepadaku biljari, untuk berlaku baik terhadap tetangga, hatta donantu, sampai aku menyangka kalau annahu sayuwarrithuhu, kalau tetangga ini mendapatkan bagian waris, ya, mendapatkan bagian waris gara-gara malaikat Jibril sering untuk mewanti-wanti, menjaga hubungan kita kepada tetangga kita. Ya. Dalam hadis lain, hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari juga dan Imam Muslim, Imam Bukhari dan Imam Muslim yang wau nggih sami Imam Bukhari Muslim. Artinya kalau dari derajat hadis ini menempati posisi pertama. Seperti yang kita tahu, kekuatan hadis itu kalau diriwayatkan oleh beliau berdua, maka ini paling kuat. Lalu Imam Bukhari saja, lalu Imam Muslim saja. Lalu yang memenuhi syarat
dari Imam Bukhari saja, memenuhi syarat dari Imam Muslim dan seterusnya. Kalau keduanya meriwayatkan, niki berarti paling kuat, ya, paling kuat dari sanad atau dari kekuatan hadis niku sendiri. Karena hadis lain itu Kanjeng Nabi dawuh ngeten, wallahi la yu'min. Kan saged bayangaken. Kanjeng Nabi menggunakan sumpah di situ. Ya. Dalam bab ini kita secara umum tidak boleh mudah menggunakan kata sumpah. Okay. Wallahi, billahi, tallahi, tiga model sumpah dengan nama Allah, ya, pakai huruf wawu, pakai ba atau ta, ya. Wallahi, billahi, dan tallahi. Ini mboten gampang-gampang kita diperkenankan untuk sumpah yang pertama. Kalau seandainya kemudian kita sumpah sekalipun, ya harus pakai lafaz-lafaz tersebut. Tidak boleh demi, walaupun mungkin pakai bahasa Indonesia nggih. Demi napa seumpami. Demikian, mboten bareng sumpah demikian mboten bareng. Demi langit ketujuh, demi mboten bareng. Harus pakai demi Allah. Kalau memang mengharuskan kita sumpah, kita menyampaikan kepada orang lain. Napa? Iku mau wis teko. Sapa sing teko? Bapakku mau teko. Temenan, iya temenan bapakku teko. Bahasa Jawa, bahasa Indonesia nggih namung sekedar ngoten tok. Lek bahasa Arab kuwata, Pak. Nggih. Ngapunten lek cara Ayub mondok singen bahasane mboten singen tok sakniki sing tasik mondok Ayub. Nggih, napa? Apa ya? Nggih. Kalau orang mengatakan kayak contoh ten pondok-pondok koma Zaidun, koma ngatek sapa Zaidun atau jaa Zaidun. Jaa teko sapa Zaidun Zaid. Ya. Terus orang tidak percaya. Loh, teko temenanan ta Zaid. Zaidun jain. Zaidun jain diwalik. Zaidnya didahulukan. Itu sudah bermakna menguatkan. Ya, Zaidun jain. Temen Zaid teko. Mosok sih sing teko Zaid temenanan apa koncone bae. Ya. Inna Zaidan jain. Sesungguhnya Zaid datang. Mosok sih inna Zaidan lajain sampai sekawan. Inna Zaidan lajain. Wonten inna, wonten lam. Inna menguatkan, lam menguatkan. Inna Zaidan lajain. Temenan. Itu anu klambine bae sing wallahi inna Zaidan lajain. Batas akhir pun. Mosok sih tempeling mau. Gak percaya kayak wallahi ya. Niku lek wallahi pun jelas pun penguat tidak bisa buat main-main. Ya. Jadi kita tidak boleh kalau sekedar perkara yang remeh temeh, nopo perkara yang biasa tidak perlu pakai sumpah, maka kita lihat sisi fikihnya makruh, pakai sumpah makruh. Meneng-meneng moro-moro, nopo, malah sing umum, moro-moro ngomong yuk, wallahi yuk, gula iku legi yuk, nggak usah diomong wallahi wis legi punan, legi saged dijajal, tiang sak kampung, tiang sak dunya paham kalau gula itu manis, terus bisa dicicipi. Tidak usah wallahi, kita sudah bisa menyampaikan. Ya. Nah ini Kanjeng Nabi dawuh ngoten, wallahi la yu'min, demi Allah tidak beriman. Ya. Maka tidak beriman di sini bisa diberi makna tidak sempurna imannya. Ya. Karena sering Kanjeng Nabi dawuh la yu'minu ahadukum, tidak beriman salah seorang di antara kalian, itu maksudnya tidak sempurna iman kalian. Tidak sempurna iman kalian, termasuk apa? Niki yang terus diarani la yu'minu itu tidak beriman, la imana tidak memiliki iman. Berarti kan lek mboten iman la waliane berarti napa? Kufur kan ngoten. Nih, kufur kafir, orangnya disebut kafir. Kalau perbuatannya disebut kufur, ya iman itu perbuatannya, orangnya disebut mukmin. Iman kebalikannya kufur, orangnya disebut kafir. Ya. Tapi bukan bermakna itu. Karena kalau diberi makna itu, ngapunten Pak. Koyok-koyok awan iki nggih berat. Untuk jadi orang mukmin, benar-benar mukmin niki berat. Contoh gampang pun. Diterangkan satu hadis lain,
Kanjeng Nabi mengatakan tidak beriman. Ngapunten, la yu'minu ahadukum. Kalau la yu'minu di sini diartikan tidak beriman, tidak memiliki iman. Kalian semuanya sampai kalian mencintai Allah, mencintai Rasulullah lebih dari apapun dan siapapun. Kinten-kinten berarti sak donya iki sing mukmin sekedhik lek carane ngeten. Kalau diartikan tidak beriman. Tapi maksudnya hadis itu tidak sempurna iman kalian ya. Kalau kalian ini tidak cinta Allah, cinta Rasul lebih daripada lain. Artinya kalau kita masih mencintai perkara lain ya selain Allah dan Rasulnya, kita percaya Allah itu Tuhan kita, Rasulullah sebagai utusan Allah, ya kita punya iman. Cuma dereng sempurna, ngoten tok gampangane. Pun balik mriki wau, Kanjeng Nabi dawuh wallahi la yu'min. Ya. Wallahi la yu'min. Wallahi la yu'min. Ngantos ping 3, Pak. Ya. Wallahi ini menguatkan, terus kalau kata-kata diulang itu juga bermakna menguatkan. Ya. Mas yo kita kan nggih sering dalam percakapan seperti itu. Mungkin salah satunya pesan yang disampaikan oleh Buya singen nukil ucapannya Romo Yai Said Ketapang. Ya Romo Yai Said Ketapang sering nyinggung gak peduli anake napa ya gak peduli anake ustad, anake kiai, anake wali ya lek gak gelem ngaji kelirune ping 3. Maksudnya nemen keliru nih ucapannya Yai Said nih. Sering Buya nyinggung arek kudu gelem ngaji, arek enom pilihane ngaji ya kalau nanti ada pilihan pastinya Buya jangan pas teng pondok terus ra diaras-arasen ngoten kali Buya timbali pilihan mek telu le ngaji sing temenanan, nyambut gawe sing temenanan, utawa tirakat sing temenanan, milih yo ngoten tok Buya. Lek kon gak iso milih aja turu ndek omahku kon. Kerang Mbak Buya lek urusan ngoten. Ya ora diusir Pak, kon minggat to. Bahasane ngoten. Nggih. Nah niki ya saya ngoten, keliru ngoten. Kalau kita boleh menambahkan mboten usah putrane ustad, kiai, putrane wali, putrane nabi lek mboten purun ngaji nggih keliru. Mboten sawali, nabi lho. Sinten contone? Kanan. Nggih, putrane Nabi Nuh. Mboten purun ngaji. Nganu akali tok. Kok tak mangke ngoten, aku sekolah kuliah mengandalkan akalnya. Ini li numpak perahu nih, boten kula tak menek. Oh, tak menek nang teng dhuwur gunung. Hujan hujan deras banjir, boten kerep tak golek nggen sing dhuwur. Oleh gunung. Numpak oleh, kerem kok kula tak menek wit di dhuwure gunung coba. Nggih. Saya mau masuk wite paling dhuwur. Kalau ada banjir tetap kena. Tapi kalau di atas perahu mesti di atas air bagaimanapun banjir. Karena tidak ikut nasihat dari Nabi Nuh niku wau. Mboten ngaji. Pun bali temen niku wau. Kanjeng Nabi dawuh ngoten ngantos ping 3, Pak. Wallahi la yu'min. Artinya betul-betul rugi. Ya, imannya rugi. Lalu ditanyakan kepada beliau, sahabat tanglet lho, ngantos ping 3 ngoten niku. Sinten Kanjeng Nabi sing mboten sempurna iman niki? Man la ya'manu jaruhu bawa'iqahu, yaitu orang yang tetangganya ndak aman dari kejahatannya. Tetangganya ndak aman dari kejahatan, dari kesalahannya. Ba'iqah niku kejahatan. Ya, kesalahan, kejahatan. Orang yang ndak aman dari sikap tetangganya gini ku wau tiyang ingkang boten sempurna iman. Jadi semakna dengan hadis yang di awal tadi. Makanya monggo kita sami-sami berusaha dalam hal ini menjaga hubungan dengan tetangga kita seperti yang diajarkan oleh Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Dan hadis lintu beliau juga bersabda dengan diawali dengan sumpah niko, wallahi la yu'min, demi Allah tidak sempurna iman seseorang man bata syaba'ana wajaruhu ila jambihi ja'i,
wa huwa ya'lamu bihi. Yang artinya orang yang tidur, orang yang bata bermalam, artinya istirahat tidur, syaba'ana dalam kondisi kenyang, wajaruhu sedangkan tetangganya, ila jambi di sampingnya ja'i lapar, wa huwa ya'lamu bihi, dan orang yang kenyang tadi tahu kalau tangganya lapar. Ini tasik nopo nggih dibanding dua hadis yang sebelumnya atau hadis yang sebelumnya niku niki sik rada kepenak karena ada persyaratan wa huwa ya'lamu bi. Orang yang kenyang tahu kalau tetangganya lapar. Lah kalau ndak tahu nggih mboten dosa gampangan. Nggih mboten sampai mengurangi kadar keimanan seseorang. Lah tetangga niku sinten? Ya siapapun yang rumahnya bersebelahan dengan kita. Lafaz jaro niku maknane jejer, Pak. Aslinya mujawaroh niku jejeri. Nggih, bahasa Arabnya apa? Tetangga, jarun. Kalau banyak jiron. Malaysia niku disebut negeri jiran, negeri tetangga. Karena apa? Jadi niku jejer kali ini negeri jiran. Nah, di sini negeri jiran ya negara tetangga. Sebenarnya semuanya saja. Bukan Malaysia saja ya. Ya kok sekitarnya Indonesia niku disebut negeri jiran aslinya. Ya. Dan ini kalau banyak dengan rumah niku orang yang rumahnya bersebelahan dengan kita dari arah manapun 40 rumah niku disebut tetangga. Ya. Maka mereka berhak mendapatkan haknya dari kita semuanya, walaupun kafir, walaupun non muslim. Kalau kita punya tetangga, kita tetap wajib berbuat baik. Tapi kafirnya kafir dhimmi, urusan muamalah hubungan dengan orang non muslim disebut kafir. Wonten sing protes kafir cek kereng lah ya napa bahasa Arabe kafir diarteni napa kajeng non muslim ngono iya wis padha ae kok sami non muslim nggih kafir kan ten awal itu tadi kafir maksudnya tidak beriman, tidak percaya kepada Allah, tidak mempercayai kalau Nabi Muhammad utusan Allah, kan kafir ngoten nggih. Niku wonten kafir zimmi, ada kafir harbi. Gampangane ngeten. Kalau zimmi itu kafir tapi baik dengan kita atau tidak mengganggu kita. Mungkin biasa yang diarani baik boten tapi nggih boten diarani awon biasa. Biasa. Itu juga termasuk kafir zimmi. Tapi kalau kafir harbi itu kafir yang menyakiti kita atau menghalang-halangi kita untuk melakukan ibadah. Jadi kafir harbi. Nanti apa namanya? Bagaimana kita berhubungan dengan dua model ini berbeda, saking hukum fikih berbeda. Ini yang dimaksud bab niki kafir dhimmi. Kafir dhimmi. Kita tidak menyakiti dan tidak dan bersabar jika tetangga kita yang kafir dhimmi tadi menyakiti kita. Itu cerita sinten Imam Ahmad bin Hanbal napa sinten sing ketetesan bukan ketetesan keterbesan ya rumahnya sebelah keterbesan kali septic tank keterbesan ngoten. Terus ada di bagian rumah beliau itu yang temboknya rembes saking jeding, bukan sekedar terembesan tuyuan kotoran septic tank ya semerat kali beliau pendinten dibersiheni disuceni mendel mawon boten sanjang mendel sampai akhirnya ya tetangganya tahu lu berarti jenengan nyuceni lah ya napa kula damel liyane disuceni napa kok jenengan boten ngomong protes labrak damel napa. Saya tidak memenuhi hak tetangga saya berarti. Saking berikut terus di hidayah Gusti Allah turun sampai tetangganya tadi masuk Islam ya, karena beliau menunjukkan akhlak atas makaten itu.
Niki kita diajari Kanjeng Nabi kados mekaten ya. Bersabar dan tidak napa niku dan berusaha untuk baik kepada tetangga kita. Atau mriki kita seumpami punya sesuatu ya, hendaknya diberikan kepada tetangga kita. Kalau tidak mau jangan diperlihatkan. Nopo lari alit biasanya. Lari alit kita membasakan permen, membasakan dulinan, membasakan nopo. Hari dulin tengah jenggriyo ketemu anak itu nggone, aku punya mainan baru lah, mulai bunan. Ini jangan kita biarkan karena kita merusak hubungan tetangga ya. Kecuali kalau kita mau ngasih, kita punya beli mainan alit-alit, mainan sewuan yang itu, ketika ada terus main sama tetangga kayak ono. Kecuali ngotot boten, akhirnya terus budi anak tetangga kita bakal ngomong kan bapake, Pak beli mainan itu Pak. Mungkin bapake sanggup membasakan, boten sanggup. Akhirnya iki gara-gara tonggo jejer ono ae acara iki. Wis ngerti ngene urip susah ngene soro sik ono dulinan. Nggih ditutuk nang anakku, klambi anyar cukup baru. Waduh tuh pas klambi anyar maneh. Ini sampai ngoten Pak. Islam ngajari ngantos ngoten. Niku mboten namung sekedar ngapunten, lek teng kitab niki mboten kula sampaikan tidak hanya sekedar napa? Arti dari penjelasan dari hadis yang disebutkan oleh Kanjeng Nabi oleh Habib Umar. Boten, hadisnya ngoten. Kanjeng Nabi dawuh ngeten, wa idza sytaroita faqihatan fahdilahu. Lek sampean tuku buah-buahan, fahdilahu. Hadiahno nang tanggamu. Berikan kepada tetanggamu. Fa illam taf'al, maka kalau engkau tidak mampu memberikan napa? Hadiah berupa buah-buahan, yang disebutkan buah-buahan cuma bisa kita kiaskan itu kita samakan hukumnya dengan perkara lain. Kata Rasulullah, fa'adkhilha sirron, maka masukkan barang yang tidak bisa kau bagikan kepada tetanggamu tadi sirron, sembunyi-sembunyi, ojo kon ketok-ketokno. Khawatir ada anggota keluarga tetangga kita terus kepingin bilang kepada kepala keluarga, tapi kepala keluarga belum mampu untuk membelikan, akhirnya malah menyakiti. Ngoten. Wala yahruj, dan jangan sampai keluar biha dengan buah-buahan tadi sopo waladuka niki lho. Anakmu ojo sampai metu nggawa buah-buahan iku mau. Masuk gak nggawa buah-buahane, mari mangan duren dulinan kali kancane. Mambu bau duren mambu ya. Bener durane gak ketokno cuma ambune tok. Marimu anake bikin duren pisan. Ya, beli duren. Ini lek sanggup lek mboten niku. Akhirnya ngoten liyawi dobiha waladu, sehingga anaknya tetanggamu itu jadi jengkel karena tidak mendapatkan ya barang yang sama. Ngoten. Begitu juga wala tu'dhihi bikitari kidrik. Jangan engkau sakiti tetanggamu dengan aroma pancimu. Napa maksudnya aroma panci? Masakan. Lek masak apa-apa sekiranya jangan sampai keluar. Ya napa namanya masak nggih metu asap kan tidak bisa napa digurak semane dikene tok ae kan mboten saged. Ya kalau memang seperti itu ya jangan sekedar diberi asap, kata Rasulullah, illa anta rofalahu minha, kecuali engkau mengambilkan sebagian dari yang kau masak kepada tetangga, walaupun tetangga kita nanti nolak gampangane. Mau sing ambilin nomen iki apa yo? Iwa asin semane, orang iwa asin. Dia tetep orang ngapunten nggih niki lho bapake kepingin ngoten, Bu. Nggih, bapake niki lho nostalgia manten anyar sing mangan iwa asin kepingin iwa asin. Niki lho pun gorengan wonten sing mentah wonten damel jenengan. Mangke lek tanggane ngapunten bapake lari mboten wonten sing purun iwak asin. Nggih pun dilintune berarti. Ngoten lho nggih, benjing-benjing masih masak napa-napa yang sekiranya tidak mambu. Ngan damel urap-urap, damel pecel mboten mambu ah. Nggih. Oh, tanggoku ternyata gak ono sing seneng iwak asin. Aku goreng iwak asin tak kei gak gelem. Ya wis saiki pecel urap-urap iki tak kei. Baik gelem lah iki.
Mboten sampun masak. Barang tonggo mboten ampun napa-napa kula sampeyan. Mboten kecuali yo asin kalau wingi niku. Ampun estok. Lek mboten ngoten dosa kula. Niki tetep niki diceritakan wonten model ngoten. Ada seseorang niki izin karena sering dikasih sama tetangga. Akhirnya napa nggih? Sami-sami njogone. Ngoten nggih. Tanggane niku njaga napa perasaannya, katakan si A sama si B niki njaga perasaane si A, lek enggak ada napa-napa diparingaken, ada masakan, ada napa diparingaken ya. Lah si A niki izin sanjang kan bojone aku izin sungkan aku apa-apa dikene nang awan sementara kita belum bisa balas. Sampai suatu hari tenggriya mboten wonten napa-napa. Akhirnya ya apa iki anu Pak, gak apa-apa tetep masak tuyo tok Pak, mboten wonten sing dahar. Tanggane semerap wonten beluk ngono. Oh, tangga sebelah anu kok ono mangan kok. Tenang ya. Sampai keesokan harinya ketika dulinan anak-anake terus anake si A niki tinggal kayak lemes kayak napa ngoten. Lah sing si B niki medal nggih dulinan kali anake si B kali. Nah, tangguti napa? Mata asyid bariha. Mambengi mangan opo mambengi? Ketok beluk-beluk masak opo? Bapakmu, ibumu masak opo? Kola ma indana asya. Mboten dalu mboten makan napa-napa. Lha ketok beluk nggih anu tok. Menapa? Nggih semes banyu tok niku. Ketok-ketok cek-cekne napa? Kersane basane laqad ra'aitun nar tastailu fi tanurikum. Lho mambengi ketok ono beluk yang keluar dari apa biasanya pun lek tiang-tiang Arab nggih kados tiang-tiang Eropa juga biasanya kan ada napa namine cerobong saking dapur niku lho nggih cerobong asap saking dapur lho kok ketok ono beluke ya qala inna ma yaf'alu dzalika ahluna haya'an minka. Oh niku keluarga kula bapak ibu ngoten niku wau keranten bapak ibu izin kali jenengan karena selalu diberi, maka fasyaqqa alaihil amr, maka sing si B niku wau krasa napa ngoten akhirnya dilabrak sing si A niku dilabrak sanjangan si A si B lastum fi hilin minni ya sampean gak halal bagiku maksudnya sampean duwe napa aku gak ridho dengan sikap sampean karena engkau menjadikanku dalam musibah ya tuqiuni fi hadhil baliyah sama nih songke musibah nang aku ai lailatin antum bila syai'in fabaiti lakum bibait sampean di omahe kana opo-opo di omahku ono opo-opo ya sampe gak iso mangan opo-opo sementara di omahku ono panganan tapi sampean menengahi iki musibah gaya aku duduk musibah gaya sampean wah akhirnya aku gak ridho nang sampean si A. Lek carane koyo ngene, gak usah sama lapo sing digeret. Beto tenggriya, wis saiki omahku omahe sampean. Saiki si B. Saman delok sing sampean butuh nopo, sampean cukup sama pindah nang omah sampean. Karena kalau Anda membiarkan sikap seperti itu, Allah bakal menurunkan musibah balak ten kula, mboten ten jenengan ten kula. Karena niku lho alasane Kanjeng Nabi dawuh napa? Wallahi la yu'min niku lho, nggih. Ndak sempurna iman seseorang ketika kita kenyang sementara tetangga kita lapar. Sama lagi bikin tak ridani dalam artian apa? Saya ndak napa namine? Napa niku? Nggih mengecewakan saya ya. Kalau sampean ndak pengin koyo ngono, ngene ku ndak ada cara lain sudah. Jenengan kudu mendet apapun yang Anda butuhkan dari rumah saya ya. Agar tidak kelaparan niku napa mawon nggo pakaian nggo kelamus napa mawon pun panganan ya niku tiang-tiang kados mekaten niku Pak. Mangke niku nggih monggo kita sami-sami berusaha nggih sami-sami berusaha ya kita kiaskan dalam kehidupan kita yang sekarang mungkin ya apa yang sekiranya bisa napa namine bisa menyakiti tetangga kita atau mungkin mengambil hak tetangga kita. Allah
ngapunten boten niat pamer. Tahadus bin nikmah. Menawi wonten sing kirang pas nggih ngantekor mboten napa. Nggih. Bangun griya. Kula nduraken iki. Sing ngajeng sing jalan sing ning kampung kula nduraken. Griya kula nduraken. Anggen tukang Mas iki tariken mundur. Teko tanahku iki tariken mundur waktu nganu bangunan gawen 30 cm. Lho niki dalan cekap apa sepeda ngeten simpangan sik cekap niki. Masuk jenengan dipepetno. Khawatir wonten terus jamaah teng griya kula lintang kampung terus sepedae mepet mriku terus tanggi kula badhe medal. Lho tasih saged tasih cekap. Mboten masalah tasih cekap. Khawatir. Ngoten tok lho. Khawatir terus ganggu. Ya cukupnya cukup, cuma sih kerepotan ya, karena selama ini singen saat ini kalau bangun griyane nggih ngoten niku kerepotan. Ndak. Ya. Eman-eman kalau kita merusak hubungan tetangga, tanggoku mek siji. Ya nek kula iki namung setunggal lah. Ya tanggoku nek kene ukurane mek siji sing omahe lawange cedhek kaliyan kula. Nah terus kalau saya ndak menjaga hubungan baik bagaimana? Ya. Karena apapun yang lebih tahu atau lebih dulu tahu tentang apa yang terjadi di rumah kita, di tangga kita kan ngoten. Nggih. Napa-napa niku. Niki dalam rangka kita menjalin hubungan kados niku wau. Makane kembali monggo kita sami-sami berusaha. Napa niku saking sisi bangunan atau ngene wau saking sisi napa masalah pemberian kepada anak kita. Nggih. Asal wangsul tetap niki rakyat niku kadang ngoten napa ngoten nggih tangga namung setunggal kali singen kali namung setunggal nggih ngoten terus masakan mesti teng ngene kula seringe teng griya niku mesti wonten dua jenis masakan apa sithik masak akeh-akeh mboten saking sebelah sebelah mesti ijol-ijolan ngoten ijol masak napa mawon pun ijol-ijolan nggih pancen nggih kali nggih dalam rangka njogo niku nggih iki kembali kalau kita memang ingin mengikuti apa yang diajarkan oleh Kanjeng Nabi Muhammad SAW, kita tidak hanya sekedar pengakuan di lisan kita, tapi harus kepada amal perbuatan kita. Quran sampun dawuh terus muni in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni. Katakan wahai Muhammad kepada umatmu, katakan kepada hambaku, in kuntum tuhibbunallaha, jika kalian semuanya mengaku cinta kepada Allah, maka fattabi'uni, perintahkan mereka untuk fattabi'uni, maka ikutilah aku sinten Kanjeng Nabi. Bukti kalau kita cinta kepada Allah, maka kita wajib untuk mengikuti Rasulullah. Bukti kalau kita cinta kepada Rasulullah, man ahya sunnati faqad ahabbani, barang siapa yang cinta kepadaku, barang siapa yang menghidupkan sunnahku, sungguh dia cinta kepadaku. Waman ahabbani, dan barang siapa yang mencintaiku, kata Rasulullah, kana ma'i fil jannah, maka nanti ma'i bersamaku fil jannah ing dalam surga. Bahasane Kanjeng Nabi mboten sing cinta nang aku dakhalal jannah mlebu surga, mboten ngoten. Kana mai, sing larang ten mai ini lho, Pak. Nggih. Mai niku karo aku nek surga. Mboten namung sekedar mlebu surga. Kan saged bayangaken, jenengan enggak ada keluarga, enggak ada putra, enggak ada sederek. Ya ora najib. Kan moro-moro mbek anake bayan mbek mantune diparani. Ya, niki tiket ya. Tiket apa boleh? Besko Pak, lho boten niki tiket umroh. Kayak sapa? Damel bapak. Ya apa perasaane najib? Seneng. Ambil sapa aku? Jenengan piyambak. Dibanding dengan Pak, niki tiket umroh sak sangune ya. Kayak kapan niki? Benjing niki November. Terus melok sapa sing melok? Nggih, kula saremi ya. Kali kula, Pak. Kali sinten malih? Jenengan butuh napa-napa kula teraken
pengin golek nopo teng mriku teng Madinah pengin golek cilok sing umane kula teraken. Nyasar bareng pun bapak ambek menapa? Bapak ambek anak, bapak ambek mantu iki padha nyasar. Dibanding seperti itu, milih ndi nasi? Milih sing bareng. Mas yo senes bareng kali kiai sini mboten lho nggih. Mek bareng karo anake ngoten tok. Bareng kali mantune ngoten tok. Nggih. Dibanding kita berangkat sendiri. Kita bareng dengan orang yang kita sayangi, dengan orang yang dekat dengan kita, dengan orang yang memperhatikan kita. Dan iki Pak, sinten menungso sing paling perhatian dan menungso lintune selain Kanjeng Nabi niku sinten? Mboten wonten. Paling perhatosan Kanjeng Nabi. Kita dereng lahir, kita dereng diciptakno. Kanjeng Nabi moro-moro nggugu, napa nggugu? Nangis, mular. Nangis. Ngantos Gusti Allah, Jibril. Takokno Muhammad lha apa kok sampe gugu. Nggih, kongkon meneng, kongkon mandeg. Tak turuti wis, tak turuti ngono. Iku lek diterus-terusno, iki aras goncang iki. Nggih. Aras goncang. Sanjang. Kalian Gusti Allah kengken mandeg sampun sampai napa nangis nggugu ngoten goncang niki. Nggih, goncang. Wonten napa? Mungkin dituruti. Kanjeng Nabi namung sanjang Allahumma ighfir li ummati. Ya Allah ngan ngapura umat kula. Semerap Pak lek kita niku bakal kathah dosane ngoten semerap. Sing disuwun namung niku tok Kanjeng Nabi. Allahumma ighfir li ummati. Ngan ngapura dosane umat kula. Wonten malih ya Kanjeng Nabi. Allahumma ighfir li ummati. Dibaleni Pak ping kalih. Ngan ngapura dosane umat kula. Wonten malih ya tak simpen. Ono tawaran ketiga tak simpen meni dina kiamat untuk memberikan syafaat. Syafaat juga bermakna ampunan terhadap hamba, terhadap umat niki wau. Peduli Pak, nemen kepeduliane. Lah niki Kanjeng Nabi dawuh ngoten. Kana mai, ambek aku lho nang surga e. Warang Pak regine Pak. Ini termasuk hubungannya dengan bab kita niki wau. Bagaimana kita menjaga sunnahnya Kanjeng Nabi dengan berbuat baik kepada tetangga sekecil apapun pun, walaupun napa kita enggak ada napa pun ibu-ibu napa Bu masak napa sing kira-kira paling wenteng napa Bu nggih lek lodeh lek anu ngoten masih ketinggal lah nggih napa Bu goreng tempe ngoten napa nggih nggih wis contone goreng tempe cuman goreng tempe niki lho ning bapake wong pin tempe goreng tempe niki sitok edeng tempene kalian lho sampun wonten mboten napa dari perkara yang kecil mawon perkara yang remeh nggih apa ya apapun itu pun kita enggak ada nopo tugelan gampangane ngelatih ngoten ngelatih kalau memang enggak bisa lah niku tangga 40 malah bageni apa 40 satu suwidak sak RT dhewe niki nggih paling mboten nggih sing cedhek-cedheke mawon yang pintunya paling dekat dengan rumah kita kalau memang ada hubungan kebetulan tetangga saya juga ada hubungan keluarga ya itu yang didahulukan. Tapi kalau kita memberikan ke keluarga yang kebetulan tetangga kita harus melewati, harus terlihat oleh tetangga yang bukan keluarga, nggih, lek saged kali-kali nggih diparingi niki njaga hubungan kekeluargaan, sing niki njaga hubungan tetangga niku wau. Ngoten. Nggih. Kanjeng Nabi dawuh teng Sayyidah Aisyah, kalau lek masak napa-napa fa aksir marokoha akehno duduhe nggih akehno duduhe maksudnya kersane saged diparingi ini ku Kanjeng saya tanglep umpami wonten tangga kula kali Kanjeng Nabi mana yang harus saya dahulukan sing paling cedhek lawangnya biar tidak menyakiti tetangga yang lain kalau rumah pintunya agak jauh kita maring niku sing pintune niki ketinggal nggih DKI ya Pak DKI pilih kasih nopo daripada ngoten pun itu bahasan yang mungkin kita ulang pada ya sebenarnya buatan kita ulang karena kitabnya juga berbeda ya, ada tambahan-tambahan sedikit masalah nopo keterangan tentang berbuat baik kepada tetangga niku mungkin kita sedaya saged nglampahi niki sedaya menawi pertanyaan monggo pun.
Nggih. Ini apa? Betul paham boleh ya apa? Mengikuti imam. Mendahuluinya di gerakan. Tidak boleh mendahului imam dalam gerakan. Ucapan dalam sholat niku namung penanda gerakan. Jadi hitungan batas ini ku ten gerakan. Lah kita ketika sholat mangkin iki saged ngira-ngira ketika takbir, ketika sami Allahu liman hamidah niku saged ngira-ngira. Jadi ucapan pas kita bar niku wis napa? Gerakan kita sudah sempurna, sudah selesai. Lah saking mriki yang tidak boleh itu makmum mendahului imam. Niku maksudnya gerakan. Maksudnya gerakan. Kalau bareng bagaimana? Bareng makruh, hukumnya makruh. Bareng imam niku makruh. Lain disi mboten bareng malah. Kata pundi kersane mboten napa? Mboten disi, mboten barengi. Ya kita memastikan bar baru kita gerak. Bar baru kita gerak. Lah lek kula maca ngoten kedawan. Ampun ten takbir kados saking sujud terngadeg ngan jarake tebe. Sampun diwalik nggih. Lek njenengan saking ngadeg ten sujud jaraknya sama. Cuma nyun saya ulengan damel apa? Sing gawe ngitung detikane apa? Stopwatch. Nggih. Ngitung saking stopwatch mengucapkan Allahu Akbar dari berdiri ke sujud dan sebaliknya sujud ke berdiri. Rakaat pertama soalnya pas ngadeg. Ini nganti ngali. Niku dawan sing sujud dan berdiri. Kenapa kok seperti itu? Karena ada sunnah duduk istiroha sebelum berdiri. Lah carane yo nopo? Kula ngucap Allahu Akbar kapan? Nopo mulai ngangkat bathuk mboten? Mulai jenengan lenggah. Mulai kita berdiri napa? Nyurung awak untuk berdiri itu baru ngucapkan Allahu Akbar. Menawi sujud mboten nggih mulai awake gerak dan sami Allah liman hamidah terus sujud Allah nggih mulai ngeten iki pun Allahu Akbar bar niku pas bathuke nempel bar awe tak diwalik seumpami napa jenengan ngangkat kepala pas posisi duduk sedap gambaraken angel pas kasih ngadeg lek pas ngangkat kepala niki mboten usah takbir riyen Allah nah mulai napa posisi ketika akan berdiri niku baru takbir mboten mulai awal temen iki Allah mboten ngoten sunahnya mboten ngoten atos nggih saking jeda agak pendek itu kalau kita pakai napa niku wau duduk istiroha nggih Anten Allah. Tapi lek ingat mboten pakai duduk istirahat langsung ngadeg. Pas niki pun diangkat. Kan ngeten bos ini. Posisi kakian ngeten. Lah pas niki jenengan munggah niki baru takbir. Baru takbir ya. Waktu mendorong itu. Niku saking napa niku wau? Sinas jeda napa lek ngarani? Apa ya ngono ya? Kan biar nyuting-nyuting ngono ngono. Durasi, kate ngomong durasi cek angel. Nggih, durasi takbir niku. Lah kita selaku makmum penandai nggih saking napa niku? Nggih, ucapan takbirnya imam niku kok bar gerak kita. Bar gerak. Karena kalau imamnya belum sampai pada ucapan bar
kita belum mendengar huruf ro, huruf R ten Allahu Akbar niku wau. Kita keburu gerak nih. Dikhawatirkan bareng, minimal bareng. Lah bareng makruh. Ngoten lho. Bareng niku makruh. Mendahului malah mboten bareng. Mboten bareng ini ku nopo nggih haram malian. Karena bisa membatalkan sholat. Nih, bisa membatalkan sholat kalau makmum mendahului imam. Nggih. Lah yo napa pun kadung biasa, ya dibiasakan malih mung tasih urip. Kan ngoten nggih. Pilihane ngoten, wis tuwek, masa wis tuwek kan sik urip. Masih bisa untuk memperbaiki. Ngoten lho nggih. Ya napa nggih dintosi mawon, dintosi mawon. Nggih. Wong kita tujuan kalau kita sholat jamaah di masjid, ya tujuannya untuk jamaah untuk mendapatkan fadilahnya berjamaah. Kuata fadilah dan masjid ini kuata antara lain nggih sholat jamaah niku wau. Lah urusan jamaah Kanjeng Nabi namung simpel bahasane ngoten. Bahasa hadisnya simpel. Kun imaman muto'an au makmuman muti'an. Pilihannya namung kali niku tok. Dadio atau pilihlah engkau menjadi imam muto' yang ditaati, yang diikuti, au makmuman atau makmum yang muti, yang taat, yang mengikuti. Pilihannya jadi imam sing iso dieloki atau jadi makmum sing gelem melo. Pilihannya namung niku tok. Nggih. Kalau kita apa hubungannya kalian sholat jamaah niku wow. Eman-eman terus sampai barengi, sampai disii ngoten nggih. Kalau kesuwen imame sak suwe-suwene. Nah, kita nggak tahu kadang kondisi imam mungkin ada yang sepuh atau mungkin masa mboten sepuh terus mantul kecetit nopo terus nggih kan wis pokok titenane ngoten bar gerak pun. Lah kesusu wis sampean sing imami. Napa jenengan sing salat dhewe. Ngoten mawon. Ya, asline ngoten mawon. Keranten oh kok anu Kak. Ngapunten, pasane salat terus salat ndak metu salat ndak. Yen sewu ngapunten. Urusane lek normal lek jamaah ten masjid nggih. Mushola termasuk. Ten hadene iki termasuk mushola. Lho niku kata-katae masjid nggih, maksudnya kan nggen sujud. Tempat sujud, tempat salat. Nggih, sing wonten kan langgar mushola, suro kan wonten ten Indonesia tok. Nggih. Napa niku ngeten mawon. Tiang mukmin niku ten masjid niku koyok manuk sing ten jerone kebun. Nggih. Wonten hadis yang bunyinya seperti itu. Masalul mukmini, perumpamaan orang mukmin yang ada di masjid seperti burung yang ada di kebun. Menclok ten wit niki, menclok ten wit seneng deh kebun. Kerasan. Sebaliknya masalul munafik, perumpamaan orang munafik ten masjid niku kados manuk sing ning jero sangkar. Ndek kurungan. Dipakani ngoten tangane buka ketok ono sela-sela kudu ucul mawon. Ya ngoten mawon pun gampang-gampangan terus lah sampean lamun nek gak gelem ya sampean ngimami. Aku gak gelem, aku makmum ya wis ya melo sampean. Ya wis munafik lho. Kok ngaran munafik? Kanjeng Nabi sing ngaran munafik juga aku. Terangan ngoten. Mangke lek salat lari-lari pondok terus ketok cepet langsung kula tegur. Lek pengen ngimami gak apa-apa. Aku gak masalah dadi makmum wewean gak masalah. Nah, kurang mari nyusu ngene. Le. Karena resikonya kalau kita bareng makruh. Makruh kan ngurangi pahala. Niku lek karo sekedar bareng, terus pengen sampai ndisi aku, nyelip aku. Man pengen gak sah, aku tetap sah aku. Ngoten. Nggih, terus kembali kalau kita jadi makmum, ngiten ini ngoten. Nggih. Mangke saged jenengan raosaken piyambak. Nggih. Karena kebetulan ada satu jamaah kula ten masjid sanes. Latihan waktu bahasan bab salat, kula ngajak jamaah ngoten. Monggo pun latihan bab niki tok riyen mawon pun. Nggih. Bab jamaah niki lho, masalah gerakan niki lho. Latihan. Ojo obah lek jenengan dereng mireng bar. Nek gurung bar ojo obah. Barnya wis mari ya ndang melitar wis bar. Latihan. Seminggu, namun seminggu. Nggih selain pas jadwal kula tak ya napa sampun dilampahi. Alhamdulillah Gus.
nggih kalem-kalem nggih kadang-kadang namine nggih pun kadung kebiasaan nggih pancen kula mboten kaget ngilangno kebiasaan niku mboten kaget menapa sulit niku mboten kaget nggih kula angsal niki saking Buya singen tapi bukan bahasanya Buya nggih bahasanya niki bahasane tiyang Arab tarkul adawah tapi bukan hadis ya bukan qaidah bukan ya, kata orang Arab tarkul adawah ya meninggalkan kebiasaan itu sulit ya nah, ini tapi dia nopo nggih kudu usahakan nanti niku ya nopo ya alhamdulillah terus ada satu jamaah ya nopo jenengan jawabane jamaah niku alhamdulillah Gus kula sak umur dereng pernah ngrasakno salat jamaah model koyo ngeten ngoten kan nate umroh, alhamdulillah nate umroh. Benten, masih kula salat jamaah teng ngajengi Ka'bah kan. Cuma kali sing mriki benten. Enak pundi nggih enak sing mriki. Napa sing mriki kula semerap ilmune dan saya praktek. Nggih. Kula usaha wis apa carane aku gak gelem obah lek gurung-gurung bar karo aku obah. Ini kula lakoni seminggu. Enak rasane kita. Nggih. Lah ini kan termasuk napa nggih? Kelebihan yang diberikan oleh Allah kepada kita. Kan saged bayangkan ngerasakno nikmati ibadah dalam hal ini sholat ya. Banyak di antara kita mungkin yang tidak bisa merasakan nikmatnya ibadah ya apa sih wis ngono iku sholat ya apa rasane ya kan wis ngono tidak bisa jadi salah satunya karena itu mangke lek pun jenengan pun ngrasakaken piyambak nggih namine rasa mboten saged diceritaken nggih kudu dijajal kudu dibuktekaken nggih wonten sanesipun Allahu a'lam bishawab. Ya mugi-mugi saged difahami, mugi-mugi saged diamalaken, mugi-mugi amal sanipun para jamaah diterami dening Allah, segala kesalahan dan dosa-dosa kita diampuni oleh Allah. Mugi-mugi kita sedaya pinaringan taufik hidayah, diparingi umur, ilmu, rezeki kang barokah sewaktu-waktu wangsul dumateng Gusti Allah tetap dalam kondisi iman Islam husnul khotimah. Ala hadiniyah nyuwun barokah Fatihah kagem moro sepah Ayah Ghazali kang sakit mugi-mugi diparingi kesabaran, mugi-mugi diparingi keikhlasan, mugi-mugi diparingi ridho kelan Gusti Allah dengan segala kebutuhannya Allah, mugi-mugi diparingi saras nantinya wala kulli niyatin sholihah. Al-Fatihah. Walafu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.